The 10 biggest sea dinosaurs that ever existed on Earth. Samudra haibasi akiyu phanglaba mafam amani. Masida mahu puba nga achaw-achawbasing, sharksing, giant squidsing lay. Hojik samudra manungda dominate tawraga layriba achaw-achawba monstersing si millions of years ki mamangda layramba dinosaurs, reptiles singdugu yengnarubadadi karisu natte. Aikoina thainagi matamda Kangpal da layramba dinosaurs, reptiles singdi khara makaidi khanglei. To si video sina samudra manungda layramba ising manungda layramba giants, monsters singdo amuk yengminasi. Prehistoric oceans manungda changdrigi mamangda subscribe toksilamo. Bell icon namsilamo ano video lakpata khangnaba. Pliosaurus. Ahan hek u matamdadi Pliosaurus si prehistoric crocodiles ni haigani adu natti. Pliosaurus si genus ni 8 species leba Pliosaurus family gi makoigi short necks, massive heads, broad flippers yawi moishi athengba Jurassic period matam haibdi 150 to 145 million years ago ki matam lerambani makoigi arema masa sing si Norway da 19th century gi mayai da phangki makoigi tasengna mak real giants ni Mogi arumaji 30 tons, the sangmana 40 feet, the yamna kan chikai bang masa amasu. Mogi kangpalda lema T-Rex tagju chak mari hen kalle. Kronosaurus. Kronosaurus sisu Pliosaurus family da chingi. Pliosaurus family da yaw features sing have the large head, massive jaws, short neck, thick squarish trunk yawi. Makoisi all over world lerami mogi fossil si Australia, Colombia da su phangi hauji photo phangi ba largest Kronosaurus 34 feet makok te na mamai bau lumbana 12 tons mogi maya si akiyu phangi adubu yamna sangdi nate mogi yamna sathi ba predators amani machinja pu urabadi super high speed ta paishalla chikhai ga sarak tamba dinosaurs singi marakta amani Nothosaurus. Fossil evidence ki matung inadi Nothosaurus si Pliosaurus ki relatives ni. Chahi 1,230,000 imamangda lerame. 15 feet changi. Nothosaurus si prehistoric sea creatures ki marakta khwari chawba mani. Akoi asangma atho maya si squid sing nga sing fab the season. Crocodiles tongna makoju mogi makok si leithong sin toraga prey sing thibangami researchers ki matung ina moishi modern sea lion ga yamna manaba features sing yawi abdi makhong mari pale kangphal chapangami adu matin jakti samudra tagi fangi adu researchers sing haji fokusi habangam de madudi moishi macha popra marum kopra habdu khangdi abdi moji false lizard tachingi Styxosaurus. Styxosaurus si Pliosaurus family da chingi moji athengba Cretaceous period matam haibdi 85 to 70 million years ago yomangda lerame ahanbe matam dadi moji sea snake mangani moji asang si 35 feet sange 35 feet chigi 16 feet di lindongna asang mang pale arumna 4 tons ni makogi blade manba athoba cone shape tit sing pale nga fal si nei mogi machinjak si sai ri yote Mabung manung da 200 small stones sing yawe moji gastroliths kawe sina matjak tu tumba da mateng pange aduga sigi nung sing si samudra ge aruwa mafam da luppaga matjak thiv da su mateng pange Albertonectis isu Pliosaurus family ki member amani haibdi makoi su small head yamna sangba long neck large flipper like limbs pale Pina ising manung da iroga chapta mating pangai moishi North America sea da 76 to 70 million years ago ki mamang da occupy taw lerami oi asang 38 feet ni manga khaktang na 23 feet sange masima record breaker amani manga khaktang 76 bones pale ajubu da main kind na khangi vertebrates sa mayam sida 76 vertebra pan ma sam da litri Albertonectis si mogi mang asang wasida prey abidi fish squishing of the season makoisu gastroliths mogi stomach su gastroliths sing yawi gastroliths nung ching si khara amadi diameter da 5.5 inch chaw fo yawi
Thalassomedon. Thalassomedon haibadi ancient Greek maron the Lord haibani. Thalassomedon the Lord haibagi acho maram amasu lei. Moji plesiosaur family da chingi. Moji 40 feet pok sangi. Haibadi 4-story building mukni. Moji asang of flipper like limsi 7 feet pok sang mangami. Ini ising da chatda mating pangi. Thalassomedon si mga khakta da 20 feet pok sang mangami. Aduga 62 vertebra yawi. Masaga makok ka yengnerubdadi makok si 19 inch khaktani. Adugo Bikram makok si 2 inch sang mayasing pali. Mogi mayasing si prey sing faba khaktang nataba atopa thabak tu sisinai. Mogi stomach si su nung mayam yawi. Sigi nung mayam sina gastric walls lengak matamda manung yaw matnyak tu grind tawraga tumhallaga matnyak phangba ngamani. Tylosaurus. Tylosaurus si mosasaur family jingi. Moishi North America sea da 85 to 80 million years ago gi mamang da dominate tawga lerami. Moishi yam sathiya achobo predators ni bartamani. Sangwana 45 feet sangi. Hydrodynamic body, powerful head, agile flippers, long tails, movable fins, pali. Tylosaurus si carnivores amani. Mogi machinjak si nga, turtles, small sharks kakta natana. Atopa mosasaurs family gi sa sing, pliosaurs sing, flightless birds sing su mogi machinjak ni. Sonisaurus. Sonisaurus si Prithivida athengba Triassic period matamda lerami. Haibadi 215 million years ago yomangda lerami. Mogi remain creature si ahanba oina Nevada da 1920 da discover toki Soson Mountain gi manakta. Prehistoric reptile si chubby dolphin ka manarap tawi. Sanguna 50 feet, weight na 30 tons. Haibadi 2 sperm whale ani gi punchalaga lumgadaba changduni. Sonisaurus si poglakpa matamda di maya yawi. Mature of matamda maya si loina kienki aduna maya amta yaude. Yam chawba maramna maya yaudru su punna yola si yare haibani. Mosasaurus. Mosasaurus si yam sathina chawba samudrabu 66 million years ago himang da dominate tawga leiramba dinosaur amani. Makoi manungda khara amadi 50 feet sang pho yawi. Makoi chawbasina moibu yamna sathiba predators oirambani. Crocodiles manba makok sing pale, blade tonga thauba sathiba maya sing su pale, yagim jengi mathak makha ani makta. Mosasaurus ki oina mogi prey sing singunda hatri khara wana thoi sina maram oirga blade tonga thauba maya sing sinataba pterygoid tits ko special maya sing su machingi mathak thang sabda yawi sina hunting tawwa masung prey sing punni yotna mating pangi. Sastasaurus. Sastasaurus si hojibukta leiba marine reptiles singkida khwaidagi chawba biggest marine reptile. Sigi predator si athengba Triassic period haibdi 210 million years ago da lerami. Sigi giant si 69 feet pho sangi, lummana 75 tons haibdi blue whale ga lumba manai haibani. Masi yungna thamba taragadi 7 story building muk wangani. Sastasaurus si slim oi aduga magi rib cage si 6 feet kaktang khangni. Magi machinjak si atopa dinosaurs sing, reptiles sing, squids, octopus sing ni. Karamba si creature na adom impress tawi haibadu comment haibiramo aduga subscribe to sinbiramo ano video dong thengnarasi.